Gurée bunoe cukup brat. Nyan meunyoe neuhayati ata gurée geutanyoe peugah bunoe, singkat, padat, syarat, peunoh deungon hikmahnya. Payah tarok ié mata. Meunyoe tahayati makna nyang geusampaikan bunoe, payah tarok ié mata mak. Dosa nyang paleng rayeuk adalah dosa membiarkan anaknya berbuat maksiat kepada Allah. Singoh nyang takok lé geutanyoe leubeh raya bak Gunong Uhud nyang tapeuduek ateueh kok suami untuk menuju sang neuraka Jahannam. Nyoe mak. Maka neuintat aneuk mak u dayah mandum neujak jok, neujak beuet droe. Na neujak beuet mak? Majelis taklim na inan? Na. Ha. Beurayeuk. Ureueng agam na neujak beuet malam? Nyang keunan lé pakon peunyakét nyan. Ureueng kapat tateueng na majelis taklim ureueng agam. Hana. Na majelis taklim ureueng inong? Na. Ho ka ureueng agam. Peue meutuléh lam hadis, ureueng inong tok wajéb jak beuet? Padahai kon talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimah. Tuntut ileumèe wajéb peureulèe ateueh ureueng agam nyang Islam. Ureueng inong nyang Islam. Hana peugah tuha, hana peugah muda, hana peugah ubit, hana peugah aneuk miet. Fil mahdi ilal lahdi, dari ayôn sampoe lam lieng lihat. Nyoe mak. Padahai huköm nyang peureulèe le geuteupeue lé linto barô, lé ureueng agam, untuk geuajarkan keupada peurumoh, untuk geuajarkan keupada aneuk geuh. Maka seulama dayah gurée geutanyoe dan hana meucéh inoe pat-pat laén neujak jok beuet mak. Deungon seubab neujak jok beuet, aneuk geutanyoe le that jiteupeue ileumèe-ileumèe agama, le that jiteupeue cara ibadah keupada Allah, le that jiteupeue cara akhlak. Ban tabeuet kitab Taisir Akhlak. Isinan adab ureueng seumeubeuet ngon ureueng beuet. Phon ilèe adab gurèe ngon murit. Óh nyan barô adab murit ngon gurèe. Adab lakoe ngon peurumoh, oh, ngon suami. Adab lakoe ngon suami, adab lakoe ngon peurumoh, adab peurumoh ngon suami. Mandum geupeugah adab deungon kawan. Maka tamat ibeuet kitab Taisir Akhlak, akhlak aneuk geutanyoe ka jroh. Peulom isinoe na kurikulum lagèe kurikulum dayah. Phon ilèe ban troh hafai awamé. Al-awamilu fin nahwi miatun lafdiyatun wa ma'nawiyatun. Kabéh, fan-nau'ul awwalu hurufun tajurrul isma faqat, wa hiya tis'ata asyara harfan. Al-ba'u wa min wa ila wa fi wa an wa usam wa qasam taqasam lamu rubba wa hu wa la wa kafu wa mun wa mudhu wa ta wa sya wa da wa kala. Peue hom ka meuhafai-hafai ju, pat tapakèk, tadupat lom, yue hafai-hafai nyan. Dhammah raf'un baris hadapan, fathun nasbun baris di atas, kasrun khafdun jarrun baris di bawah, sukunun jazmun ka maté, hék meuhafai. Hék meuhafai ka maté. Nyoe keuh mak nyang geupeurunoe bak dayah. Ikheun lé Wahabi bid'ah, beuet awamé bid'ah, beuet mataimah bid'ah, beuet saraf bid'ah. Nabi hana geubeuet awamé, Nabi hana hafai dhammah, Nabi hana hafai mataimah. Nabi di hana geubeuet. Soe peugah hana? Nyan keuh nyoe mak keuh cara-cara dipeureuloh dipancung tanyoe. Maka jak beuet. Ban ka tajok beuet, aneuk geutanyoe ka carông, ka jitu'oh cara ibadah, cara seumayang. Ban tajok jak beuet, aneuk geutanyoe ka jitu'oh hormati ureueng syik, ka jitu'oh hormati gurèe. Nyang peurtama sekali, aneuk miet beuet mak, beuna dorongan geutanyoe. Meunyoe aneuk miet beuet mak, aneuk miet leubeh-leubeh nyang beuet aneuk miet uroe, aneuk miet biet-biet, nyan mak 'oh jak beuet neuboh bèe-bèe wan beuleu bak aneuk. Pakon? Ngon le geupeugah beuet lé teungku. Meunyoe mangat bèe aneuk droe jak beuet, bagaih jih beuet. Nyoe cara. Kareuna teungku jak keulileng balèe. Pat. Simangat bèe jilbab, iduek aju teungku. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takasur. Sikheun nyan. Alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Gula ulang leuga kana jilbab mangat bèe. Ka bagaih jih beuet, bak peukeue blah deh, bèe tungkiek. Teungku sira geudong seurot. Pat! Nyoe teungku. "Inna a'tainakal kautsar," kheun keudroe. Ikheun nyang beuji lé goe peugah, tanyoe peugah, iban teungku nyan piléh gaséh, padahai ka piléh gaséh, piléh dengki. Bèk peusalah teungku, itu nyang ka salah teungku. Iwoe peugah rumoh, "Mak, teungku." Ya, jadi, dia juga peugah. Lôn tiga peugah di oh lam geudang. Teungku kah cit adék. Teungku kah cit aneuk tampai. Teungku kah jipiléh kana jih lagak le peugah beuet kah aneuk ureueng gasien, ho bai plueng. Gara-gara salah droe teuh. Maka oh yue beuet aneuk miet, leubeh-leubeh aneuk miet uroe neuseumanoe ilèe. Neuboh wangi beuleu, tanyoe nyang na carông peusalah gob, droe salah hana deuh. Nyoe bukon. Na inoe. Nyang salah-salah teungku na inoe. Di kamoe cit ureueng salah, jih tabeutôi meusigoe, peue nyang peubuet salah. Nyang gèt meupeugah salah, nyang brôk leubeh lom salah. Ka na cit teungku nyang imam peugah man. Sai bèk teuk dayah mantong ka jeuet. Hami u cit ka leumboi droe kamoe cit hami u teungku. Leubeh-leubeh teungku nyang tem teugah maksiet, teungku nyang tem peugah nyang gèt-gèt, nyan sagai hami u lé ureueng gampông. Meunyoe teungku nyang pakai meu'en batèe, paih galak ureueng. Bak teungku nyang uroe nyoe tabeuet masalah meu'en batèe. Meu'en chip, gurèe nyang paih. Kok gèt, kok gèt akai teungku nyan. Nyan keu lé ureueng gampông, hana meuganggu tanyoe. Teungku nyan hai droe lam dayah seumeubeuet-seumeubeuet keudroe geuh, meuzina likot badai hana tham-tham, kon urusan teungku, urusan bak uji. Nyan bangai ureueng. Maka oleh sebab itulah, 'oh tayue beuet aneuk miet, nyang peurtama sekali lé geutanyoe taboh bèe-bèewan. Dan bèe-bèewan nyan sunat neuniet lam até neuh, nyoe lôn boh bèe-bèewan untuk ngot mangat bèe lôn, kon ngot mangat geuseumeubeuet lé teungku. Nyang seulanjut jih mak, deungon ka jak beuet aneuk geutanyoe tu'oh cara ibadah, cara seumayang. Nyoe neukalon jinoe cara ureueng tanyoe seumayang, dari takbiratul ihram phon ka dum mukhalafah, hana saban. Padahai saboh ulama tabeuet, saboh gurèe tabeuet, saboh balèe tabeuet, tapi 'oh watèe takbiratul ihram ka beda peundapat. Padahai lam kitab I'anah geupeugah inan pat geuyue peuduek jaroe, 'et na geuyue beuet, 'et na batas, bertentangan dengan bahu, bak bertentangan dengan bahu inan, inan mukhalafah. Lagèe nyoe pih bertentangan dengan bahu, lagèe nyoe pih bertentangan dengan bahu, padahai na meutuléh lom, lheueh bertentangan dengan bahu, aneuk inong aroe beusang-sang karab teupèh leumiek-leumiek geulinyueng. Ban meunyoe inoe tapeuduek, pane teupèh leumiek-leumiek geulinyueng. Nyang ladôm ban geujak, Allahu Akbar. Nyang ladôm lagèe ureueng cok aneuk miet, Allahu Akbar. Nyang ladôm peuduek pih ka inoe, inoe peuduek. Meu'en inoe beuet, inoe peuduek. Geukira gobnyan nyoe noe inoe. Meunyoe noe inoe. Meunyoe noe lagèe awak jih, ka keu inoe. Ka macam, padahai saboh meutuléh, pat geuyue peuduek. Geupeugah lam kitab Bajuri, bak masalah seumayang jilid sa dalam, iyup dada, i ateueh pusat. Iyup dada, i ateueh pusat. Kiban iyup dada, i ateueh pusat? Bainahu, di antaranya, di antara dada dan di antara pusat. Titang nyoe. 'Oh lheueh nyan, na nyang ladôm salah surah, boleh digeserkan ke kiri sedikit. Geuyue peusé wie bacut, karena iyup susu blah wie geutanyoe iduek qalab, até, lam até nyan iduek khannas, syaitan nyang rayu geutanyoe seumayang. Maka geuyue teugon beubrat wie bacut, kan geuyue peuiseuk, geuyue teugon, geuyue teugon. Nyang ladôm, ha. Lagèe nyoe. Nyoe meunyoe lagèe nyoe jaroe, 'oh neurukuk bèk ukeue payah, payah sampéng. Nyan neukalon bak takbiratul ihram mantong bak peuduek jaroe. Inan mukhalafah, neujak u seumeujid u lampôh saka uroe Jumaat, neuduek i ateueh, bèk neuseumayang idroe, neungieng ureueng-ureueng seumayang. Padum macam ureueng takbiratul ihram, padum macam ureueng peuduek jaroe. Beda-beda. Nyan saboh ulama tabeuet. Nyoe keuh mak khilafiah-khilafiah nyang lagée nyan rupa. Walau peuduek jaroe nyan geupeugah lam kitab hai'at seumayang. Tapi meuhana teuabeuet pat taturi hai'at, pat taturi ab'ad, pat taturi rukon qauli, pat taturi rukon fi'li. Nyang ladôm rukon qalbi taturi, rukon fi'li taturi, rukon qauli taturi. Padum boh reumak rukon qauli? Limong. Rukon fi'li? Tujoh. Rukon qalbi? Saboh. Niet. Bahkan lé geutanyoe meuhana tatuoh beda, toh sunat, toh wajéb lam seumayang, han sah seumayang. Maka geuyue abeuet. Idon ya beuet majelis taklim ureuëng inong, ureuëng agam ya beuet majelis taklim ureuëng agam, aneuëk muda beuet majelis taklim aneuëk muda, man pakon hanjeuet meusapat-sapat, ureuëng inong, ureuëng agam, aneuëk muda, ureuëng tuha malée. Kadang di aneuëk muda ineuk teumanyong toh dara barô nyang göt tapiléh bak teungku na yah inan malée. Maka beumeukleh-meukleh jak beuet leubeh göt jeuet cit tabeuet meusapat-sapat pih jeuet. Nyoe keuh mak geuyue tuntut ileumé agama. Nyang keudua deungon na ileumé agama, lé aneuëk geutanyoe mak dan lé geutanyoe deungon na tajak beuet, pahala luar biasa mak jak beuet. Luar biasa jak beuet. Dan tanyoe deungon na tajak beuet, ureuëng inong ka geutuoh layani hormati sang suami. Karena dosa nyang paleng rayeuk bak ureuëng inong dua boh. Keunan geukheun lé teungku dakwah, nyang paleng le lam nuraka ureuëng inong. Nyang paleng jak beuet le ureuëng inong. Ka lôn kheun teungku dakwah. Nyang paleng le dikir ureuëng inong. Pakon ureuëng inong le lam nuraka? Jawab, karena le ureuëng inong. Ureuëng agam dit, maka dit lam nuraka. Le buet abéh karena dit geuh ban dit lam nuraka. Dit geubiet pane le 20, ban 20 lam nuraka, pane tinggai lam. Nyang ramé teuh, le lam nuraka, berarti le tinggai. Pakon mak wab ureuëng droeneuh le lam nuraka, wab dua boh desya sagai, lé hana. Nyang peurtama durhaka ngon suami, nyang keudua buka aurat. Nyang droeneuh meunyoe dosa ngon suami, ubena desya mandum han teuh, ubena ibadah han teuh. Seulama gohlom geupeumeu'ah lé linto barô, maté neuh nuraka mu neuh han amphon. I kamoe sakét até droeneuh, meupeusakét até peurumoh, desya-desya, tapi i kamoe amal ibadah hana gadôh lé droe. Nyang keuinan le kureueng droen kai ék glah lé trôn lé lom bak tika. Kôb jai ka neujak meuzikir, neujak wirid rata sagoe, peugöt keulompok wirid Yasin, malam Senin bak rumoh Nur Aini, malam Meulasa bak rumoh Rabiah, malam Rabu bak rumoh Khatijah, malam Hamèh bak rumoh Sabitah. Zikir wirid Yasin meuapui-apui na. Ban neuwoe rumoh ka sakét até lakoe, gadôh lé lom pahala, ék lé teuka keuhai. Maka tan pahala droen dit ma. I kamoe hana itreun-treun desya, desya aju, pahala gét-gét sot. Droeneuh ban desya durhaka ngon lakoe kabeh gleh putéh biôh dali. Maka droen mak, siyue lé lakoe nyan kan ciri-ciri istri nyang saleh keu lé suami. Dek, nyang pantas ikheun nyang hana pantas. Ho gata kamai na lôn. Tajupék pha keu siat. Kalau pakai lakoe meugunoe seumayang, nyan meunyoe le watèe seumayang mantong, miseue leuhô barô itamong, suet lakoe, tajupék pha lakoe lé. Mah hayeue that gaya ngon Allah Taala. Ilôn tau peugah hayeue gaya ngon Allah Taala, meunyoe luwah watèe seumayang nyak jupet jih lé. Meunyoe sakét até gaya ndak seumayang han sah, soe göt. Mah hék that timang ureueng agam. Cit hék. Kawin, kawin phon. Maka ilôn teuingat sidroe ureueng inong jak tanyong bak Rasulullah pakiban cara tahireuen lakoe. Beurangkatlah ureueng inong nyan bak Rasulullah, geupeugah lé Rasulullah, cara hireuen lakoe, nyoe nyang ubit lôn peugah bèk lé nyang brat keu Rasulullah. Apabila iteubiet darah meujampu ngon nanoh lam idong lakoe, iyue lieh payah lieh. Kheun lé ureueng inong nyan han kawin sampoe tuha. Tam geugoe nyan, ya geuh. Itém tanya deuh, kana saboh peureulèe dua boh. Nyang ladôm teulah lé meukawen ngon lakoe peurtama, seulingkuh ngon lakoe laén. Peugah lom nyang han ék ta-eu ureueng inong bulut, ureueng inong ilhab, ban ka tampai lé ngon lakoe nyoe, ban mandum jak curhat bak nyang geuseulingkuh jih, nyan ureueng inong pungo. Lôn seulama ngon hana meurasa bahagia, lôn seulama ngon hana meurasa seunang, lôn seulama ngon gobnyan sabe-sabe keucewa lôn. Peue peugah pruet lakoe teuh bak gob? Meunan cit kamoe, 'oh ka talé ngon ureueng inong nyan kajak peugah bak ureueng laén. Lôn tampai sagai, tijok that. Teumpat meulé sagai. Los. Peue peugah nyan? Nyan keuh kheun akhlak hana, wab hana ileumé. Lôn teuingat lam saboh riwayat, Po padum leuka. Po 23. Ka mak geupeugah lam seujarah, lam kitab An-Nawadir. Lôn leubeh hai lôn ingat lagèe lôn peugah bunoe. Sidroe ureueng agam geumeukawen ngon sidroe ureueng inong, han mungken pih meukawen leubeh inong-inong lôn. Geumeukawen 3 minggu, meuninggai peurumoh. Peugah bacut-bacut, oh, singkat-singkat. Lheueh meuninggai peurumoh lé ureueng agam nyoe, geuklik. Han geubi tanom, geuneuk eu-eu keudroe geuh. Geukheun bak Teungku Imum, "Teungku Imum, peurumoh lôn nyoe bèk neutanom ilèe, bèk neuseumanoe, bèk neupeukapan." Pakon? Lôn keuneuk eu-eu. Barô 3 minggu kumeukawen, nan teulheueh manyang 30 murni. 30 murni, 3 minggu barô teumé pakék. Padum manyam barô, teungoh manyam. Lagèe ureueng bloe Honda. Geubloe Honda nyang raya su, plueng lagèe su Honda barô, apa Honda? Honda na ni. Ninja Warriors. Ninja Warriors cukup lagak Honda. Tapi su lagèe su Honda barô. Inoe ai gai, ka troh jih keudeh, keuneupot meutai inoe su. Nyan Honda göt, tapi su brôk, lagèe su Honda brôk. Nyan Honda nyan lheueh neubloe 75 juta, 3 uroe barô neuék, phum keunong tiang listrik, patah dua, na weueh até. Barô 3 minggu meuturi, gohlom jeuet keu pacar, mantong reuncana pacaran, ka meuninggai. Teutiek ureueng agam pingsan tan sang tainong laén. Nyang meunan cit mak barô 3 minggu, ka meuninggai. Lheueh meuninggai nyan ka keuh lé Teungku Imum nyang gabi seumanoe, gabi gapal seumanoe barô. Ubek nyan meunan. Mé lah bak kuburan, seumiyueb, di seumiyueb dumpeue-dumpeue, beudôh ureueng woe, beudôh abu apa nyan, éh ateueh kubu mo. Dum na treb 2 thon. Mah hana bajôh bu, hana meutuléh bajôh bu inan. Mah hana geuwoe jak seumayang, hana meutuléh seumayang nyang na geupeugah inan 2 thon hana geuwoe-woe bak kuburan. Pajan masa mak? Watèe udeb Nabi Allah Isa alaihi salam. Makna jih mantong na Nabi Isa di bumoe. Sampoe inoe hat Nabi Allah Isa mantong udeb tapi ka geupeuék u langèt. Nyoe roh mantong Nabi Allah Isa di bumoe. Watèe nyan lewatlah Nabi Musa rot kuburan nyan. Ban geu-eu ureueng éh inan bak kuburan tinggai tuleueng ngon kulét geuh. Hana ék bajôh-bajôh bu, hana sapeue-sapeue, mo tok-tok. Geutanyong lé Nabi Isa, "Wahai hamba Allah, peue buet inoe?" "Wahai Nabi Allah Isa, lôn tuan meuninggai peurumoh lôn. Treb ka meuninggai, leubeh kureueng 2 thon. Hana dam kawén laén, hana item di até. Keu lôn cit geutingat keu jih tok-tok that jai ka troh ureueng lakèe meukawen ngon lôn, tapi lôn tinggai keu jih. Meuiban man bak droeneuh." Karena Nabi Isa jeuet keu udeb ureueng maté. Man leubeh kon. Mina sayang ngon lôn, lôn kiban tinggai tuleueng ngon kulét treuk. Nyang doa siat udeb lé. Man han teulah teuh singoh. Peue teulah cit tinggai ku. Teulah keu singoh? Han. Han teulah keu singoh? Han. Ha, han ka keuh. Pat kuburan. Nyan nyang hana kutupat lé. Man bak gaéh nyan, kana kuburan rot le, man ka 2 thon pat tatupat lom. Batèe talé ka ngom éh. Lheueh nyoe lheueh jih. Oh, hanjeuet lheueh nyoe lheueh jih, kum doa udeb gob roh teumé. Lheueh buet, meucim doa lé nyan. Doa teuk. Geumeudoa, "Ya Allah, neupeuudeb keuh manyét lana lam kuburan nyoe." Geupeuudeb teuk lé Allah Taala. Beureutohlah kuburan, teubietlah sidroe ureueng inong, ubena, ubi raya. Itam klon, trép brat raya. Barô sikhan jiteubiet, makna jih sikhan geuteubiet lé Allah Taala, geukheun lé ureueng inong doa,